Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Бюджетон сферӕйы кусджытӕн фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ куыстмызд. Хицауады ӕмбырды дзырд цыд 2017 азы бюджетыл. Произведен перерасчет с начала года всей заработной платы с января месяца, и вот это увеличение, оно будет выплачено полностью. Зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ хъомыл цӕуа куыст. Уагъд ӕрцыд ӕнахъомты фӕдыл къамисы ӕмбырд. Республикӕ хъӕд хъомӕ хъахъхъӕд цӕуа, уый тыххӕй уагъд цӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Хицауады ӕмбырды сӕйраг темӕ уыд ацы азы паддзахадон бюджет. Финансты министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй бюджетон сферӕйы кусджытӕн фӕфылдӕр уыдзысты сӕ куыстмыздтӕ. Абон хицауады рабадт ӕркастысты 2007 азы паддзахадон бюджеты законы проекттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстытӕм. Финансты министр Хӕбӕлаты Азӕ доклады фехъусын кодта, бюджетон сферӕйы кусджытӕн сӕ куыстмызд кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, кӕцы хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид 2007 азы райдианы январы. Фӕлӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ бюджетон сферӕйы кусджытӕн ныр райсдзысты азы кӕрон декабры. В соответствии с соглашением о софинансировании повышения заработной платы у нас идет сравнение с 2015 годом, и суммы добавляются по отношению к 2015 году. То есть отслеживается, как это софинансирование отражается на отдельных категориях работников бюджетной сферы. Ну, в частности, этот перечень все знаете, речь идет о педагогах детских дошкольных учреждений, учителях, преподавателях вузов, научных работниках, врачей, медсестер и так далее. И уже сейчас мы сталкиваемся с тем, что зарплата за сентябрь, из-за того, что эти переносы не были осуществлены, за сентябрь мы доплатим уже уровень 2016 года, естественно, и кое-где уже этой зарплаты не хватает. Поэтому, не ожидая того повышения, которое должно было произойти в этом году, мы часть денег из софинансирования заработной, повышения заработной платы, они заложены в бюджет в сумме 390 миллионов с половиной, из которых 195 миллионов – это прошлогоднее повышение, а 195 с половиной – это будет повышение этого года. Я надеюсь, что к середине нового месяца мы уже проекты постановлений увидим. И тогда, соответственно, мы произведем перерасчет с начала года всей заработной платы с января месяца. И вот это увеличение, оно будет выплачено полностью всем категориям работников бюджетной сферы, кого она касается. Хӕбӕлаты Азӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕй сӕ куыстмыздтӕ кӕмӕнты хъуамӕ фӕфылдӕр уой, уыдоны хъӕуы сӕ бахыгъдтӕ бавдисын. Куыстмызды фӕфылдӕр нӕ бандавдзӕн тыхон структурӕтӕ ӕмӕ паддзахадон службӕйы кусджытыл. Это касается исключительно бюджетной сети. Повышение или софинансирование повышения заработной платы не распространяется на работников госслужбы, на работников силовых структур. Поэтому прошу вот это как бы иметь в виду. Как вы знаете, уважаемые коллеги, бюджет верстался, ну или кто-то не знает, потому что первый вариант бюджета мы верстали в прошлом году еще. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад финансты министрадмӕ бадӕтта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты номхыгъд, кӕцытӕн хъӕуы бӕрзонд технологион хос скӕнын. Афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хостӕ балхӕнынӕн хъӕуы уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уымӕй дарддӕр ма фӕфылдӕр сты дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ. Кроме того, ну это, наверное, радостный факт, то есть Министерство здравоохранения обратилось к нам с тем, что на учет, на получение детского пособия в органах соцобеспечения встало на 500 с лишним детей больше. Но я думаю, что это, наверное, было вызвано тем, что есть ожидание, что будут единовременные выплаты, но пока их нет. Но одним словом, эти люди встали на учет, и это требует дополнительных средств. Поэтому по просьбе Министерства здравоохранения и в соответствии с теми расчетами, которые у нас есть, примерно на 1 800 000 мы также увеличили строку по детским пособиям. Рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ ма фӕфылдӕр уыдзӕн юстицийы министрадӕн дӕр, цыран 10 милуан сомы бӕрц хицӕнгонд цӕуы ахӕстон сцалцӕг кӕнынӕн. Рабадты кӕрон культурӕйы министр Зассеты Жанна бузныджы фыстӕджытӕ радта республикӕйы районты къухдариуӕггӕнджытӕн ӕмӕ сын раарфӕ кодта республикӕ расидыныл 27 азы сӕххӕсты цытӕн цы мадзӕлттӕ уагътой, уыдон тыххӕй. Плиты Георги, Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд паддзахад Аланийы Уӕрӕсейы фыццаг ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрус. Къарджиаты Эльбрусы паддзахадон хорзӕхӕй схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон курсмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый нысанӕн, дзырдӕуы хъусинаджы. Ӕрвылмӕй дӕр Цхинвалы администрацийы уагъд фӕцӕуы ӕнахъомты фӕдыл къамисы ӕмбырд. Абон ӕмбырды банысангонд ӕрцыд, ноджы активонӕй дӕр кӕй хъӕуы зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ кусын. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Горӕт Цхинвалы администрацийы уагъд ӕрцыд ӕнахъомты фӕдыл къамисы рабадт, кӕцы уагъд фӕцӕуы ӕрвылмӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнахъомты ӕрдыгӕй фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцӕуы арӕх. Ахӕм сывӕллӕттимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, профилактикон куыст бакӕнын. Къамисы рабадты хайад райстой горӕты администрацийы управленийы кусджытӕ, наркологион диспансеры дохтыр, прокуратурӕимӕ горӕты скъолаты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды рӕстӕджы дзырд цыд ӕнахъомты фыдракӕндты фӕдыл. Къамисӕн сӕрдариуӕг кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна. Уый къамисы уӕнгтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй активон куыст кӕной ӕнахъомтимӕ ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ фыдракӕндтӕ уой къаддӕр. Уый бирӕбӕрцӕй бандавы йӕ дунейы ӕмбарынадыл, йӕ ахастыл. Абон цы ӕнахъомтӕм ӕрбахуыдтам нӕ къамисмӕ, уыдонӕй алкӕцыимӕ дӕр конкретон ӕгъдауӕй куыст цӕудзӕнис, цӕмӕй цы рӕдыд фӕндаг равзӕрстой, уымӕй сӕ фӕиппӕрд кӕнӕм. Ӕнӕуи та ног къуырийӕ хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд цӕудзӕнис профилактикон лекцитӕ, цӕмӕй ӕнахъомты хсӕн фыдракӕнддзинад фӕкъаддӕр уа, дзырд цӕудзӕнис хъомыладон фарстыты. Ахӕм лекциты нысан у царды духовон хъӕздыгдзинӕдтӕ райхалын, цӕмӕй негативон фӕзындтӕй хи бахизой рӕзгӕ фӕлтӕр. Къамисы сӕргълӕг банысан кодта, профилактикон куыст кӕй цӕуы зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ. Зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕй ӕвзӕр нӕ вӕййы. Ӕвзӕр вӕййы, ӕнӕркастӕй цы ӕндӕвдады бын бахауынц, уый ӕмӕ хистӕртӕн та сӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ баиртасой уыцы фӕндагӕй. Бирӕ хӕттыты ӕнахъом сывӕллӕттӕ ӕнӕраст фӕндагыл кӕй слӕууынц, уымӕн бирӕ бӕрцӕй ахъаз вӕййынц бинонтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Битеты Ирина, Мамытаты Геннадий, информаци рауагъд абон. Хихджын бӕлӕсты мыггаг республикӕйы фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй хъӕды хӕдзарады управлени ныссадзы тауинӕгтӕ. Уыдонӕй ӕрцӕуӕг талатӕ стӕй сагъд ӕрцӕуынц республикӕйы районты. Ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уый бӕрӕг кодта Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ республикӕйы хъӕды фонд фӕхъӕздыгдӕр кӕныны нысанӕн рахаста уынаффӕ, цӕмӕй таладӕтты сагъд ӕрцӕуой ахӕм хихджын бӕлӕсты мыггӕгтӕ, куыд гималайаг кедр ӕмӕ хъырымаг мукъу, стӕй ма ӕндӕр сыфтӕрджын бӕлӕстӕ, сырх тулдз, сусхъӕд ӕмӕ бӕрзы талатӕ. Уый нысанӕн хъӕды хӕдзарад фӕстаг 4 азы кусы нӕ хъӕдты алыхуызон талатӕ ныссадзыныл. Талаты ӕмӕ тауинӕгты ныридӕгӕн ныссагътой хъӕды хӕдзарады таладӕтты. Ныридӕгӕн фӕткдары кусджытӕ ӕмбырд кӕнынц Хуссар Ирыстоны территорийыл цы бынӕттон бӕлӕсты мыггӕгтӕ зайы, уыдоны тауинӕгтӕ. Мах фӕнды ноджыдӕр ӕртымбыл кӕнӕм тауинаг, сӕмӕ йӕ ныссадзӕм питомниктимӕ, сӕмӕ нӕ посад материал, сӕмӕ мӕнӕ уынгты кӕй сажын, чи дӕр мӕ хъӕды кӕй сажын, кӕй ныссажӕм, ахӕм материал дӕр хъуамӕ басӕттӕ кӕнӕм. Мах нӕхӕдӕг дӕр сӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ бахӕс кӕнӕм бойдам хъӕдгӕстӕм, уыдон ӕртымбыл кӕныс тауинагмӕ. Ӕлхӕнгӕ дӕр хъуамӕ бакӕнӕм цыдӕр тауинӕгтӕ ӕмӕ сӕ питомникы хъуамӕ ныссажӕм. Ӕмӕ ныссӕмӕй сом фидӕнмӕ, мӕ уый фидӕнмӕ дыууӕ фӕстӕ, ӕртӕ фӕстӕ уыдон уже сажынмӕ бӕзысты. Горӕты тынг бирӕ ис платан, мӕнӕ стыр бӕлӕстӕ кӕдон сты. Чидӕр сӕ бирӕтӕ тынг дарун бойдан сӕ уидагдон бечче, фӕлӕ нӕ иу тынг хорз декоративный бӕлас. Мӕнӕ фӕнды уый дӕр ныссажӕм. Липа, клен, уыдон нӕ фӕнды ӕртымбыл кӕнын. Ӕмӕ кастан съедобный. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткдары дӕлбаруӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Югослеспромхозы кусджытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ гималайаг кедры талатӕй 1000 сӕрӕй фылдӕр хъӕдгӕстӕ кӕй скъахтой паддзахадон университеты мидӕггаг кӕрты. Хъырымаг мукъуйы ӕмӕ гималайаг кедры талатӕ ныссагътой республикӕйы районты дӕр. Тауинӕгты ӕмӕ талаты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынмӕ сӕ зӕрдис фидӕнмӕ дӕр. Олзӕгы дӕр у хорзмӕ, ин дӕр хорз у мӕ Én is auch moch en gúz ныссагътон, мӕнӕ грецкий орех ныссагътон, мӕ уый куы ныссажа. Уӕдын уӕдӕ мышты тынг бирӕ бохӕрын бойдон зымӕг волжаг мохасын бойдон, фӕлӕ сӕмӕ уирой хӕлал, уый тыххӕй та уыдон. Фӕззӕджы куы ныссожы, уӕд нӕ хуыздӕр коклаз рол хӕлын бойдо волжагмӕ, фӕлӕ мыстытӕ йӕ хӕрынц. Фӕлӕ джохам мыггӕгтӕ ис, кӕдон мыстынӕ ӕгдорын, мыстӕнӕ ӕгдоры. Мӕ уыдонӕй ныссодджытӕ. Уымӕй дарддӕр ма управленийы кусджытӕ фӕнд кӕнынц хъӕдгӕрӕтты ӕмӕ фӕндаггӕрӕтты зӕхх кӕм лӕбыры, уыцы рӕтты талатӕ ныссадзын, цӕмӕй мӕр сфидар уа ӕмӕ ма лӕбыра. Хъӕды хӕдзарады управленийы бӕлӕсты хицӕн мыггӕгты талатӕ ӕлхӕны Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Къобордӕ хостом уӕй кӕнын бойдончмӕ, уылдыгидӕр бохӕнын бойдӕ, фӕлӕ цъус, цъустӕ, цъустӕ бохӕнын уымӕн Иосиф нӕй. Равина божестом, жаджи мох къумароттан мана пихто, мана мохмаш назызой пихто Кавказской авин къума сроттан ман удурда къумаротту сах тулже жулутта нетовина. Удурда ромысотстан нави жаджи къайлостом, мана гурата ка ка каше тулже тасожам. Авдум маджал сотстан 300 километр бонов саварту кан нӕ бонты сурат мӕ уыдон ныссотстан мана фӕззӕг. Хъӕды хӕдзарады таладоны цы талатӕ ӕрзайын кодтой, уыдон фенӕн ис горӕты ӕмӕ районты уынгтыл. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Дунейы иууыл фылдӕр адӕм цы низтӕй хъӕрзынц, уыдонӕй сӕ иу зӕрдӕйы низ. Ацы проблемӕмӕ адӕмы хъус аздахын ӕмӕ цӕмӕй сӕхицӕн рӕстӕгыл хос кӕной, уый тыххӕй абон нысангонд цӕуы зӕрдӕйы бон. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Абон нысан цӕуы зӕрдӕйы бонӕй. Ацы бон фыццаг хатт организацигонд ӕрцыд 1999 азы Зӕрдӕты ӕппӕтдунеон федерацийы инициативӕмӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр йӕ нысан у, цӕмӕй адӕм сӕ хъус дарой сӕ зӕрдӕтӕм. Кардиологы професси та домы, цӕмӕй дӕ хъус лӕмбынӕг дарой зӕрдӕйы куыстмӕ. Республикон рынчындоны кардиологийы хайады сӕргълӕууӕг Хъороты Светлана абон нӕ исӕн къордимӕ дзургӕйӕ радзырдта, цы фактортӕ ӕндавынц зӕрдӕйы куыстыл. Военные периоды очень сказались на наших больных. Причем следует отметить, что у нас идет рост и омолаживание больных с нарушениями ритма, с гипертонической болезнью. И то, что в военный период у нас не было никакой диспансеризации, никакого учета вот таких больных, тогда вот это они наросли. Теперь у нас идет строгая диспансеризация. Они у нас на учете, вот эти хронические больные. Взяли мы на учет молодежь, которая постоянно разъясняется, что гипертоническая болезнь может служить уже причиной в будущем серьезных поражений сердечной мышцы. Сӕрды ӕртӕ тынг тӕвд бонтӕ кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн бирӕ рынчынтӕ бахауд кардиологийы хайадмӕ. Цы 24 рынчын дзы ис, уыдон иууылдӕр сты дохтырты хъусдарды бын. Увеличение числа больных, это очень сильно влияет сезонность и вот метеозависимые. Наши больные очень метеозависимые. Если летом у нас было меньше больных, чем ранее, то сейчас опять у нас уже где-то с конца августа идет опять наплыв больных, увеличение больных, и опять у нас, и, естественно, опять у нас увеличение госпитализированных больных. Куыд иннӕ хайад, афтӕ кардиологийы хайады дӕр ис радгӕстӕ, уымӕн ӕмӕ рынчынтӕ ӕрбахауынц ӕхсӕвыгӕтты дӕр. Ныртӕккӕ нӕ рынчындонӕн йӕ бон нӕу ӕмӕ рынчынтӕн алыгъуызты лӕггад бакӕна. Нӕй сӕм эхокардиограмма ӕмӕ кардиохирургийы хайады уӕззау рынчынтӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц нӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ. У нас очень много больных стало с нарушениями ритма сердца разного характера. Те больные, которых мы можем лечить консервативно, у нас получается восстановление сердечного ритма. Те, которые консервативному лечению не подлежат или не поддаются, мы пересылаем за пределы республики в специализированные отделения, где идет уже вмешательство непосредственно в мышцу сердца. В плановом порядке у нас есть договоренность с федеральными центрами России, и туда мы направляем уже в плановом порядке наших больных, которые нужны Необходимо им дообследование и которым нужны потом нужна высокотехнологическая помощь. Зӕрдӕнизтӕ кӕмӕн ис, уый хъуамӕ йӕхи бахиза уӕззӕуттыл хӕцынӕй. Мы не каждого сердечника ограничиваем во всех нагрузках. Во-первых, стараемся, чтобы они вот эти все факторы риска, которые способствуют развитию уже сердечных заболеваний, одним из которых или вот некоторые, несколько факторов – это малоподвижный образ жизни, повышенное питание, то есть ожирение, курение, злоупотребление алкоголем и обязательно на учет и лечение гипертонии, потому как правило, вот уже к нам они поступают осложненные. Кардиологы куыст домы цырд ӕмӕ арӕхстдзинад. Ацы дӕсныйад нӕ дуджы у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ абон зӕрдӕйы ӕппӕтдунеон бон, кӕцыимӕ кардиологы професси у ӕнгом баст, нысан кӕнынц нӕ республикӕйы кардиологтӕ дӕр ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ куысты. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.